Puyang suaro buyuang ko. Ha. Bahak nyakik mungkin gak ko. Nah, lu. Gajah lapeh nan dari Muaro Kalaban ka Solok alun lai sampai, jalan barimpik nan bersuak. Hendak manjalang guguak sarai, antah di ma jalan nan ka luruih. Terbedo bana malah badan dia. Tiok kakok tabangkalai, alah dipecik lepas pulah. Dima bergayut tergurajai, tegak di nan keras ko makanduang ai. Tergeruih. Bahaso Indonesia e. Pandai lo Bujang Denah Saluangnyo kan. Ado bunyi paruik buyuang. Tak paruik buyuang eh. Demo cacing buyuang nan paruik ah. Kan buyuang tak lo. Cacing e demo kalau kurang makan kan. Apolagi awak manusia. Isi paruik saketek lu, baru diulang karajo dek kaliak. Mana si buyuang dia? Bismillahirrahmanirrahim. Ndeh, lai didanga agak mungkin si buyuang ko yo. Ma buyuang ko nyo ko. Nah, ndak nampaknyo. Ma nyo yo. Tu nyo sadang makan kironyo mah. Ado nan karajoan lah. Usaha tu. Raso bunyi suaro urang ni. Maso ado lo kuntilanak bunyi. Ndak ado kuntilanak raso nan gagok baitu. Nan gagok surang-surang, surang jadi kuntilanak. Apo carito, apo carito, apo carito? Ulang sakali lai. Kayo paja tu, tu. Ha? Den karajo nan baliak, jan sasalah awak. Lalu bunyi sampai sinan. Ko paja. Takajuik den. Takajuik akan. Tu jangan pagara-pagara den. Aden ka mangarajoan ah. Aden pulo nan kanai karajoan. Apo carito, apo carito, apo carito? Takajuik den. Ang yo. Nah, tahu ajo ang. Nah, kalau ka dikarajoan kan, payah mangarajoan ang. Ado lo karajo-karajoan. Alun Japang lah heho den dek ang ko. Talapuak jantuang den langsuang. Mari duduak den danga tu dulu ah. Jadi, di siko lah den duduak ah. Lah makan, Wan? Alah. Aden baru sudah makan, yo, baru santa ko. Di ma lah makan, ah? Iyo bana, dalam makan. Alah, si Ija ko ndak ado lalu-lalu dari tadi ko, yo. Hah? Panek lai nan tunggu siko dek nyo, ah. Ndak, inyo turuik lah ka danga dulu, siapo tahu lah talalu tadi, yo kan. Buek karajo den ajo si Ija ko. Nambah-nambah karajo inyo elok, yo. Si Ija ngamok ko, kalau nantian awak kan ndak ado mancocok. Kalau indak, mah tu sabanta teh buang. Ah, tu ado duo bujang lapuak di situ. Yuh. Weh, Tek. Ma mak ang nyo, yo? Amak alun tibo lai doh, Tek. Hah? Sadang tabedo. Tabedo dek apo lo amak ang? Ndeh, Tek. Dak tabedo nyo awak doh, Tek. Amak alun tibo kecek awak. Saba, Yuang. Jan emosi ang. Emosi, dak emosi doh. Itu nah, nan batua. Oh, alun tibo. Iyo, amak alun tibo lai doh, Tek. Beko kok tibo amak ang, suruah japek ubi ka rumah, yo. Ah, jadi. Dak ubi kaladi doh, ubi jala kecek den. Ndeh, Tek, ndak ado jabuik kaladi doh, Tek. Jadi kecek, jadi. La ilaha illallah. Alah, lamo den ngecek samo ang, payah den ngecek samo ang. Den pulang dulu. Eh, tangkok talingo nan parah. Ha, payah lo ngecek samo awak kecek. Ado lah jaleh samo inyo payah ngecek. Harus sabar, Yuang. Aduh, aduh lah, Tek, tu kan.